pesta Natal na perjoloon tapadopon mangoluta tu balgani holong ni tu hatta tu hita marhite hatu tubuna tu portibion la suhut tarimangi akapabahinata naso saurdot tu pangakopona tamado uduk hita manopoti dosata diadopan ni debata ale Tuhan para sirohan na sumurung nung aroho tu portibion manopot hami madongani hami di sudengolu nami alai seolo dope ganggu hami di pangadopionmu ujuhu adopi hami ragam hamaolon dohot parukilon gabe olodo hami marang sahat na kumandele rodoho tu portibion laho makoko pami patuduhon tiruon tu hami asarade hami mangurupi akan apatut urupan alai sayolo do tertutup rohanami manarihon akan nagale dohot namet-met ape nunga didok hatam asagabe halap parasi rohami songon ho ale ama parasi rohai say sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahon nami asa tarparangeon hami pakokokmi di ngolu nami jalalam patarma di hami nasay tuktong di dungani ho hami manang hape na masa di tungulu nami tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata ay songonodo holong ni rohani debata di portibion pola do anak nana sasadai di lehon asa unang mago ganut na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana asa ngapon ma di debata na di gijang mari dihita hatani debata turpu di pesta Natalon imana tarsurat di Pesalmen 140 ayat 1 1 4 haleluya
puji ma Jehovah hamu ale akka sian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mata ni hari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akan namar sinodangi. Ikon pujion nasida magwarni Jehovah. Ai madokon ibana jadi tartopa manasida. Puji ma Jehovah hamu ale akan nasiatanon. Akka binatang di laut ro di sude akalung. Hamu ale akadolo do sude akarobean. Hamu ale hau akan namar parbuero di sude hau res. Hamu ale akaraja ni tanah on dohot sude akabangso. Hamu ale akka pengajari ro di sude akka panguhum di tanah on. Iko pujion nasida magwarni Jehovah. Ai sasada gorna ido na tumibul. Di atasi hamuliaon na ido tano dohot akka langit. Ima sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani di bata jalan opiopsa. Amin. Sonari tabege makor sian lansia.
Mare dehita. Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon nidong atta saha porsiaut di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea seton di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumana bernit di pangoman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banoto rudung di tanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgu la hundul tu siamen debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pa mamlaksogot tu tanoon manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopani hala Kristen akan abadia doho dihasesani dosa doho dihatai na mandok na mangulu so di daging halat na mate rodi amin tabigima kursian Maranatha.
Sunggul-sunggul. Yang pertama, perayaan pertama kelahiran Yesus Kristus dan perjamuan kudus pada hari Senin 25 Desember 2023 adalah perayaan pertama kelahiran Yesus Kristus. Kita mengadakan kebaktian pukul 7 WIB bahasa Indonesia, dilanjutkan perjamuan kudus dan kebaktian pukul 10 WIB bahasa Batak, dilanjutkan perjamuan kudus. Kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk diakoni sosial Caritas Emergensi HKBP. Yang kedua, pesta Natal kedua dan Natal Amaina pada hari Selasa 26 Desember 2023 pukul 18 WIB akan diadakan perayaan kedua kelahiran Yesus Kristus dan dirangkai dengan perayaan Natal gabungan Amaina. Kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk Radio Bonapasogit FN HKBP. Sonari tabege makor gabungan Amaina.
huhut pabungupelean sada A sada B mared dehita halalas niroha godang. Asa
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Dia muna akama nami do ina nami lumubima lasrohat tati akamang akana senior buirap dohot hita di sommer lasroha di pesta parjulu perningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Alani marhition saulak nari pinasahat ma tabi tuhita saluhut. Selamat Natal madihita sudina. Horas. Barita nauli di perpunguata di pesta lasni rohata di Dikion. Ima natar surat di Evangelium ni si Lukas di bidu 2. Sian ayat 15 sahat ro di ayat 20 di bagasan perdolan saluhut bangso pasangap kuhut mamuji debata hujahama dihita. Jala di nalawi akka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padoham ma akka parmahani. Beta mahita tu Betlehem, taida ma nama saon, na pinabotohon ni Tuhan itu kita. Jadi hatok mana si dalau tu si, gabe jupak sa si Maria dohok si Joseph dohok poso-posoi, napiak di panggagatani. Asa dung di ida, di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahot tu nasida taringot tu dak danahi. Jadi sudino bigisa longang bedo siala nahina tahun ni akka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudina jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula do akka parmahani dipasangap jala dipuji-puji do debata ala ni sasudi nabi negi jala nani ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida olat ni ido sahatna. Tapi hidupe manang songon na adong dope saringar ni edde tanaking hasangapon di debata los dame madi jolma lomo ni rohani debatado hita jolmon alai asing ni lugu naking adong dupis sadanari lugu na somal alai los ido hatana tengok do tua teh don don do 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 mulo naking na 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 do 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 o sangapun di debata los dame ma di jolma lomo ni rohani debata do hita jolmaon sia dia ma panginetan ni ideon akka manginang. Dari mana muncul lirik lagu ini sehingga sangat akrab jala saya totok dihon di masa-masa perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Pasti dohonota edeni akka suru-suruan. Alai ise mana perjolo mabigi edeo jala ise mamuse na mempopulerkan edei jala saat rotuhita saringarna di Dikion. Ise ma akka amanginan. Ima akka parmahan. Angko parmahan di hutan nami memang terjujuk do maridde alai edena pakai ahado tahe. Iyo, sadanai aha mai pakai nasi da maridde mulos wadong suling rupane. Ingat tamu do mil
Adong do pehita na bui marmil-mil tahe. Marmil-mil. Asongon na neng di ben hala inangom marmil-mil. Ale songon na hidup mula marmil-mil ibasya julona te. Ale tarsongoni ma memang akka parmahar rupani ya. Ya so marsuling ya pakai songon naruk kubigi mil-mil nak kiningani. So ni teh? Iya mau lihat ya mak. Amang inang ima saringar ni suara naro ditiki hatu tubuh ni Tuhata Yesus jala akaparmahan naso apala arga somalna nasida di tonga-tonga ni masyarakat. Dua hal na sangat ekstrim nasubui rupani sidohotan ni akka halak permahan alana so di argahon nasida ahame tidak boleh ke bait suci sebab mereka dianggap kotor halak nak hina jedang bui saboha-boha penasida membasuh ya sonani hasomal ni halak Yahudi payasud dirina tetap tidak bisa molo parmahan doibana sadanari tidak boleh menjadi saksi dalam persidangan sebab gembala dianggap tidak dapat dipercaya. Baju nang marsita-sita bagai bikin bala bah, hati hai. Nah itu, tuk suadong do diatureho, tuk suadong do diperdulihon, dipinggirkan do biasa aka gembala. Tapi ingat amang dan inang ketika kelahiran Yesus dan sesudah kelahiran itu ternyata gembala yang disebutkan dalam kisah ini mereka menjadi perhatian, menjadi nakim molo dipinggirkan nasida gabe di tengah-tengah isu, di tengah-tengah pemberitaan nasida akka permahan nama bigi ede nakiningani ditangihon akan natorok musena sida dukon ni musena gabe nasida mengumandangkan akka pujian serta mengajak orang lain untuk ikut serta memuji pasangapun debata. Asa akka amang inang marhite-hite namasa di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus molo nabudari tak apa ingot dorupani peran keluarga sangat berharga oleh Tuhan dalam kedatangannya ke dunia untuk menyampaikan keselamatan dan perdamaian. Tapi di sini juga mulai mataberi museh orang yang tadinya terpinggirkan, orang yang tadinya tidak dihargai, orang yang tidak pernah didengar pendapatnya, tapi sekarang mereka menjadi orang yang sangat penting untuk memberitakan berita keselamatan. Perjulu akamang rab adong do di bagasan pengalamata hirana somarar gahita. Mungkin sekarang ini kita sepertinya terpinggirkan dalam keluarga, terpinggirkan di tim kerja, di kantor, terpinggirkan di masalah ekonomi, terpinggirkan mungkin di hubungan sosial yang lain. Tapi lihatlah sesuatu yang baru. Unang jotor bertindak nasodenggan. Tapi lihatlah sekarang ini. Akka halak na olo berubah. Akka halak na olo dipakai oleh Tuhan dengan baik. Maka mereka akan ditempatkan pada tempat yang sangat penting dalam pusat pemberitaan keselamatan dan kedamaian di tengah-tengah dunia. Pasti dohita sudi madok mulaka permahan somalna akka halakna sigap, akka halakna terbiasa terjaga sebab mereka memang sangat penting memperhatikan kehidupan domba ternaknya. Murah manang tertinggil do akka permahan. Jalalaus ido di bait Tuhan Yesus rupani dohot Daud pe manggobarhon parmahanion nadinggan ya seperti gembala bahwa Allah itu adalah gembala yang baik,
Yesus juga mengatakan adalah gembala yang baik. Allah adong disi sikap na peduli tu akan najinagana, tapi ini tidak diperhatikan oleh orang lain, tapi Tuhan ternyata memperhatikannya. Dan inilah amang dan inang juga mungkin yang sering terjadi dalam diri kita. Dan ibere kalak sehingga kita terpinggirkan. Adong do potensi sasitong na di bagasat dirita. Tapi tunggu, pada waktunya itu perlu. Tunggu, pada waktunya itu akan dipakai oleh Tuhan dalam kehidupan. Oleh karenanya jangan terus berputus asa. Setelah mereka dungdi begenasi dan nakingan edeni akasuruani ahama didok nasida tahe. Ini hal yang baik. Masih padoham manasida. Dak sahala madok. Alai nasida. Masih padohan saling. Ada di son na taruh repos kipani nabui sadina madok itangihon masih padohan. Beta mahita. Menarik akamang dalam persekutuan dan diabaikan sesama nasida dan mengabaikan adong di nasida bersama-sama prakarsa ya beta mahita tu dia. Wah ini juga tu Bethlehem dak tu segala tempat bahasa tu Bethlehem ala di sido di pabotohon nanang sida potonota berarti ada petunjuk dari Tuhan. Aka amang inang gudang do halak memang na Allah masih padoha beta hita ba lau hita tu sabba enna tu dia hata tabudu begion healing mahita nenna gudang do na healing ngoeng kan tu dia nama healing non ya dak tu Bethlehem lau na sida healing ala itu dia do tu tempat yang satokin nari bui mabain bukan penyembuhan bukan untuk pemulihan tapi justru mabain semakin rumit. Allah bah hepeng nabi gudak kabis. Ada dakolani tergoda mamuse tu akka na asing. Ya, hal seperti itu perlu diwaspadai akka manginang. Healing dalam arti positif perlu alai tabereng tu dia do. Di dia ingananna jala do nanaing ulauna Bethlehem sobartu nanido ni Tuhani. Bethlehem ya dak boleh kalau kita tu Jerusalem saunari daung. Tapi Bethlehem itu adalah tempat yang diberitakan yang disampaikan oleh Tuhan. Melonuaing tu dia do yak kamanginang. Persekutuan orang-orang percaya di mana ada orang-orang beriman kepada Kristus itu dia Bethlehem. Tu sido kita beta tu sak kita beta tu sido tu gihonot todongani dak tu na asing asa sitong adong pemulihan adong penyembuhan dalam diri mereka yang kita ajak. Hatok do nasida mengambil keputusan beta dan menunggu-nunggu dak paimai mahon leling dakson nasai ni dok nyakka netu tuat ai sai hirana somargira tu dia doho inna merjaji pukul 4 alai saha pukul 3 gabe Roma pelesetan ni halak rupani pukul 4 WIB idot somalna anggo WIB na asliah do waktu Indonesia bagian barat itu aslinya itu tiba di tempat bertemu alai pelesetan nihala nasing kaya singdo waktu Indonesia berangkat aidung mulai merjaji pukul 4 berangkat saja bu baru ni hubungan mak ngadi dia ho OTW itu tahe on the way nyanang gua halak Kriste kurok do songono dak salai naman do on the way ba manang nai pudu mapi bana dak salai niku ya di padita namanya satu samuno lawatan ni on the way inna kwatu si do niku alam ulala Kriste songonon di perjalanan Yesus
Dunguluku. Perdalan itu dia. Perdalan itu dia. Di perdalan dunguluku. Perdalan itu dia manginang. Penua gijang. Jadi di Jebu Piau. Ondiwi dua unaing. Ondiwi itu dia. Ya. Alai buasa muncul liga bese songon plesetan akka manginang karena songon naking dak takas tu dia dong. Dak takas ya. Janji napi mulu marjaji dang disitong digenapi. Nah hati-hati. Hatop sigop ikopas. Ya. Adok kala madok kairos tidak akan datang dua kali. Kairos pakai pada saat itu juga. Jangan tunggu-tunggu nanti terlewatkan. Akhirnya tidak akan muncul lagi kesempatan untukmu. Dingot tamu do teh inang inyak kana senior na marau dong kadong aku di basator banget ya. Itikis di ada buku bacaan Lebay Malang. Ima judullah. Dingot tamu do be. Molo sosala au cerita rakyat narosian Sumatera Barat deh. Jadi lebayon sahala guru agama doon. Jadi gudang do muridna. Jada tinggallah di pinggiran sungai jala biasa naik sampar rupani baik tu hulu songoni do tu hilir. Di sadatiki adong ma orang tua ni muridna mengundang di bagian hulu besok merpesta roha muda enak oh iya HP terbotari muse adong ma buah-buah rosian hilir bah anak ni dongami pinasol hok tuho mersuguk bah merpesta rohena bah toy mak ropiau mulo bui waktuku pas mersugut satu ngari saya merpikir mebana songonon udah ngetu gijangan tu hulu bah pasti do dapat tahu dua kepala kerbau ala dong aku di bana tu si mau repet sudah he dihilir sada kepala kerbau do alai sangat enak ini sampai setengah hari dang dope bui diputus soni bana tu di bana. Alai mau tidak mau tu mau mamuluk dua dapok kepala kerbau isak kola saya dina sap iluga ibana masahat tu ijang arapani hape lau desi muse ingo ibana ma ai sutabu masakan nian beluje mau tu si ene bana kan ino tui pajupang ma mulak me bana dina mulakon asa dapotan na enak kawin norhana Pajupang do narosya naon, elaw tu dia ho, elaw tu pesta na di dia, ay mana na di hiliran, lusa na yuko tu si, ay na marniangan horbonay, nina, bah marniang, ino, banggo marniang do marhuma tu si, na iba na tong, atok tu dia mah, yulak ko mamusa itu, hulu, ino, dapo dua tong nakingkan, sahat may iba na si asaebe pesta. Dan adong bedapot dua kepala. Tu sama ini ban anak peso nape marniang ni alaw tu hilir kan lebih murah do sapin na. Hape si be sahat ngahabis be pesta dan di sibe. Itulah Lebay Malang. Naneng dohonon na si Lebay Malang amangina. Jika tidak cepat mengambil keputusan, jika tidak cepat memakai pertimbangan, jika tidak jelas pilihannya, maka dia akan kehilangan kesempatan. Alai akka parmahanon amang inang, walaupun mereka orang-orang terpinggirkan tadinya, alai betama masih padoha manasida, beta sada rohana, disada ni rohana sidaido. Jupang nasida matakas di sisi Joseph si Maria dohok poso-posoi na di panggagatan hidupe bertemu
Pertemuan itulah mata bahu semangat nasida kamanginang. Jadi ikut sadado roha, ikut tari dan dosni roha, ikut mengambil keputusan yang bersama. Gabi bui ma adong lasni roha di nasida, dan semangat itulah yang menggerakkan nasida musena. Laho mulak di bagasan puji-pujian. Baik kok kita mamulak kapar mahang gabi holanak kaparid di mana sida muse songon naking bersorak sorai terus. Itu teh naking amang kalansia. Ima dah mau lihat maka dia semangat ni lansia bersorak sorai terus. Ya. Ya kamata berek kamu jomang inangat ya mereka menyanyikan satu lagu tadi akhirnya terus itu kan bersorak sorai terus songon akka gembala naung pajupang dohot tuhani naung pajupang tohodo nani dok ni suruh-suruani alani beta meridina sida tutong penuh dengan pujian. Indo alih holanon kamang ba anggo parmahani dakulan meridina sida dakulan bersorak-sorai terus nasida alai semangat nasida muse di pasah dotu akka orang lain gabe dohot do orang lain imanak ngani sitangi hono muse hape halakon berubah kan yang tadinya terpinggirkan tidak pernah didengar menjadi saksi pun tidak boleh dalam persidangan alain wae main nami songoni masih tangi hono sian masih bigi usia kalau menjadi saksi-saksi kelahiran Kristus sibuan berita nauli tu portibio songoni mahita sudi akka amang inang ikum bersorak-sorai terus dalam kehidupan kita penuh dengan gairah penuh dengan semangat karena kita sudah ketemu dengan juru selamat Tuhan Yesus dan kemudian ikut pasahatot tamamuse edak saya olah dihitai ikut dohot dotok kanasing asa sudi zolma asa sudi portibion songon na jinuhon ni parpesal menaking mamuji-muji de batatai alani nuaing akka amang inang di las ni rohatta totuke bersama atta di huriatta do online di huria hakabipe mampang perapatan nabudari las rohaku pas dupe di gijang dupe di bahape kadongatta ni torok do hape hitar ruas ni hakabipe mampang perapatan molo pedak sudi dupe terdaftar marsugut terbuka mangedi mang sekretaris ta ya terbuka do mang sekretaris rubi mendaftar siapa yang mau dibantu untuk mendapat surat pindah siat jemaat awalna molo sesama hakabipe duhita tunglas di huta dia bih ya amang sekretaris taradi do manilepon aka situata paditata di huta kita tidak ada mempersulit warga yang mau bersama-sama dengan kita di sini jalapai masoroka surat ia mang surat pidda ke kadongan nami naposo apalagi Roma kita di son marsaur kita di son goklas ni roha kita di son jala ikon buanot berita nauli tunahumaliak kita mulubui songono terus bersorak-sorai te akka amang lansia rasa tersongo si Samuel lido kamat tomuse medok si Samuel tahe dan Samuel na dibili na si Hanna holan dibuan si Joseph do si Maria Tuhan Yesus tu bagas joro hape ngadong isi nama tua sada bawa sada ama bawa nama tua marguar mai si Simeon sorry si Simeon Simeon nama tua medok tahe dung ia bingi bana luasomu maaulau manang borhat duk paju panglasti rohanai luasomu maaung lau borhat ikosongoni malasti rohani akka amata inata nang matubang ala taba toropta akka manginang nang pajupang roh tuhat taidon nasida ma molotung borhat pehami ngalas rohanami adok kamu akka sudut na poso taba gok di bagas gereja tai imal las ni rohatta kamanginang di namar natal hitan waeng barita naulii barita haduauni dakkola dihita alai sahat tu generasi namangihut belgado akka amang harapatta di tahun 2024 marhite-hite rapot huriatta ikko pahehiot tado akka partangiangan wek
isido ujung tombak pelayanan, isido tak kasih tamarsita da, laos disido hata masih beta-beta amma akan nasa wek ahado bainot tabu, hado hitabu, tapahehe wek tabu, adok arsa ni rohani dongatannya bu, tatu si bu, asalas rohana bu, harus seperti itu akka wek bergerak, laho patuduhon las ni roha laho mengajak asarap memuji gowarne tu hatai. Alai dakolan diwek akka amanginang ikko pahicatot tadupi musi akka pelayanan nau bidang tu akka tiki naro alani masih beta-beta ammahita masih padoha mahita alano pajupak kita dohot tu hata Jesus ngadipalua kita asa dapotan halua tong akka dongat tanah asing. Tokinari jakonot tama perpadanan nabadia tonan itu hata Jesus doi asa sakabona hita asa dibagasa dirita pamatang doh mudar ni tu hata Jesus rapita kamangin leanon na do haluaon hasesani dosa siak kita saluhuna. Mau lihat ya madiak kana senior, tadinya kami sudah menjadwalkan akan datang ke rumah melayankan perjamuan kudus alai si holdo rohana sida gaberak do hita tong dison laho majakon perjamuan kudus atong dipasu-pasu tu hatta mahita saluhuna. Amin mertangi yang mahita. Mau lihat ma dihuali di batama nami di lehokodo haluan nami di bagasan anakmu Yesus Kristus gudang dua le Tuhan si halasonon nami hola berita hatu tubum do penunga mabuan perubahan secara sosial sian naso tinangihon ni jol mahian akka parmahan sian akka naso diluasian tu bagas joro alai marhiti-hiti harorom gabe nasida do si tangi honom na parjulu laho mabua barita nauli potensi na adong dinasida orang-orang yang sigap, orang-orang yang cepat mengambil keputusan nadingkan dipakai hodo oleh Tuhan gabe nasida mabaritaho barita haluaoni ali Tuhan songoni mahami di tonga-tonga ninggulu nami pakai mahami saluhuna argano kami adong do potensi di kodi kami Tuhan patuduhonon nami mai alanima ikko saurduk mahami ikko masih padoham masih beta-beta mahami sudi huria ruas ni huriam mulut ngadong do pele Tuhan nasopala terdaftar nuaing di huriaon alai naing bersama-sama hami Tuhan terbuka dua le Tuhan huriamon majakon nasida bipe asiroham ali Tuhan satu tangamu mahami saluhuna di tonga-tonga ni persauran nami lumubi di ujung ni taonona le Tuhan asa totok hiras rohanami memulus taonope jakonon nami matok kenari parpadanan nabadiai mangaton dagingnya anak Yesus Kristus songonidok manginum mudarna di bagasan haporseaon ali tu hapasada mahami mau lihat madi huali Tuhan nami di bagasan anak Yesus Kristus tangihum mahami amin. Ditiki marede hita laos tapasahat mapeliata edeta hatuado las ni rohado. Las ni rohado
Batangnya koma piliata kali di bata amanami na di Banua Gijang odo harorwani saluhut silehol-lehon na dinggan do nasa uli basa na mauli utus pasat tami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulok karajawmu di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion bukai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami asalam girgir kami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Natotong naso marmula naso marpatsohotan puji kami maho ala saut sudi tahim naung sinakkamu adorang somaru jahat do pehasianganon dak tarbak sibulis sakkamu dak sudak tahim na badiai di bahid dosa nami alani holong ni roham na balga naso kaduduani di bahini mauliati marohanami tuho ala naung saut sakkapmu ima parsurum di anakmu gabe sipalua jala sipangulu di kami asamalua kami siat dosa hamatean dohot sian uhum jalamat sohot tami mangulahud dosa ope sai asima roham di kami tugihom mahami tu anakmu sai bahen mahami gabe siluam nak tuibana asa upani halu jaun nahami ala natinaun na nabirniti dohot angaluton humokopami asaibana na punahami jalahami na punaibana say sungguli makuriam sadarion asa diingot habal gaumu dohot haroroni anakmu gabe jolma laho panguluho kami perdosa say sungguli maakka perhaladoni huriam mamaritaho barita nauli itu saluhut halak naung patar hasangapomu jala naung jupang dame dohot tasonangan say lehom mapitu nau kap tu halak sipili bigu do tu parugamona asing asaro nasida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masalu raja do akasuruanna asa diboto nasida naung dilehokko raja jala Tuhan nasumurungi rodi saleleng-lelengna say lehon gogo tu akkana dibaga sa pangujunan apuli akkana marsak jala palua akkana targugut saya tatap jala odingi akkana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu kami sudi akkana magodang ro didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami unak kami tugiho tu pangujunan padua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatama ho. Disodakko Tuhan Dewatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan Dewatama buhina tuho jala dipasaorkon madamena tutodim.
Melihat tema di tuhata khoras madita suya kamang tokinari sahat mahita tulau nabadia tapadi posma parhudulta jaturhon situata. Adorang so tapukka marulaon nabadia pinangidoma tuaka naso layak